Estás viendo Justo en el Blanco. Nadie vendrá a rescatarnos. Estarán solos. Este trabajo te hace pedazos. Y esta es mi única oportunidad de juntar esos pedazos de nuevo. Cuando Dios te dice lo que tienes que hacer, no puedes dudar. Pues Pastor, vamos saliendo de este preestreno. ¿Qué te parece el tema que abordan? Realmente, pues, impactante. No me imaginaba yo que como humanidad hubiéramos llegado a tan niveles de tanta perversión, corrupción. Por un lado, quienes compran con el propósito sexual, claro, y de esclavitud cualquiera es mal, pero de esa manera de explotación sexual es para mí el extremo y lo más bajo de la naturaleza humana. Por otro lado, los que pagan por abusar de ellos sexualmente, realmente duele tanto que a los niños, y aunque se diga los niños de Dios no están en venta, es que creo que todos de cualquier nación son niños de Dios y a todos debiera dolernos el trato que se les da de esa manera tan cruel. Implica a los padres que pierden a los hijos, que no los encuentran. Y gracias a Dios por hombres como Caviezel. El actor principal, protagonista. Sí, que hace ese esfuerzo. Es más que una actuación, es una vida, ¿no? Y nosotros lo que debiéramos ser, aparte de orar, pedir a Dios que nos guíe. ¿Acaso descubrimos? Estaba yo pensando, ¿habrá tráfico infantil en Cuernavaca? Me parece que sí. Habría que ver cómo podríamos ver a quién descubrir y poder rescatar. Y pues eso es mi impresión, llevar este tema en oración delante de Dios. Pues agradezco tus palabras finales para quienes no han podido venir a ver la película, pero ¿qué les puedes decir? Pues definitivamente que todos los pastores que hoy estuvimos aquí, creyentes en general, hagamos mucha promoción para que los amigos, inclusive no cristianos, vengan a ver la película Sonidos de Libertad y así puedan también hacer algo por la liberación de estos niños. Pastor. Muchísimas gracias. Gracias. Somos de Seguridad Nacional. Sabes que no es nuestro trabajo ir a rescatar niños hondureños en Colombia. Si no hacemos nada, será una pesadilla. Imagina entrar a su habitación ahora mismo y ver su cama vacía. ¿Qué haríamos? Ya vuelve Justo en el Blanco.